Thaij dluag thaij tau coob hauv pes huv si. Paj ntoo zoo nkauj. Nyob rau ntawm qab hnab tawv paj ntoo zoo nkauj. Thaij tau coob hauv pes rau peb saib huv si os. Sawv dlawg ho paab caum caum thawj nqaa hab nawb. Koj mus thaij dluag thaij tau coob hauv pes huv si, taug kev huv si os. Paj ntoo tawg dlawb vog zoo nkauj kawg, khuv sab kawg li. Huab cua los kuj zoo, hnub no tsis kub tshav ntuj es huab cua zoo li no. Pum tau zoo nkauj kawg li os. Rov qab tuaj mus ua si, rov qab xav tawm mus thaij pas dlej tauv nyob rau rov qab xav tawm. Mus saib pas dlej tauv ua si, sawv dlawg caum caum kuv mus. Peb mus saib pas dlej nyob rau rov qab npab taum. Yuav nrog qab yuav mus rau nrag npab taum, yuav mus rau Nas Kwj, nws yuav nrog qab xav tawb. Tsoob pob zeb pob tsuas. Muab hlawm kub nyab tag. Koj mus thaij dluag seb nrag npab taum. Thaij dluag thaij pas dlej tauv nrag npab taum nrog qab xav tawb. Tam no twb yuav tsaus ntuj, tas twg mam li rov qab lug txug tsev. Tej tsoob pob zeb pob tsuas no zoo nkauj, cov no yog cov xyoob, yog hu li cas cov xyoob noj noj ntsuv. Sab tes tav tsheb, sab tes thaij ces thaij tsis los zoo li los sawv dlawg lam saib. Kev mus rau ib nta pob tsuas no. Ntawm no yog dle noj xaj lus pem Xaas Tawb lus. Dle noj xaj thiaj li kuv li no. Tuaj lem tauv txoj kev kho sab kawg. Lawv tej muaj khub ces lawv tej mus ob leeg, yus tsis muaj khub ces yus mus ib leeg ces kho sab khuav tau tej kev no. No yog dle noj xaj. No yog tus choj mus hla dlej no rau tim lub zos Nas Kwaj. No yog tus choj Nas Kwaj, mus rau Nas Kwaj Naj Npoob. Hla no tes lub zos Nas Kwaj nyob rau sab tim ntej tid. Lub zos Nas Kwaj tes nyob hla tus choj rau tid ces nyob tim ntej tid ces mus no rau pem Naj Npoob, nce toj no pem Naj Npoob, nce toj heev mus Naj Npoob. No yog choj Nas Kwaj os. Cov ntsawj hlub dlo. Hmoob caij tsheb tau choj tuaj. Keej kawg, Hmoob thauj ntsug tuaj mus. Nploos tis laj, nploos tis laj zoo, laj tis zoo taag cov nplog, cov nplog npab taum cov laj no. Nas Kwaj tes nyob rau tim no. Zos Nas Kwaj ces hla dlej tim ces mus rau tim no. Hla dlej rau tim no ces mam mus nce no pem Naj Npoob. No yog lub zos Nas Kwaj ces tsis pum nyob tim qab ntsuag qeeg twb. No yog lub nplog npab taum li laj. No yog nplog li xwb. Toj roob hauv pes zoo. Puab ua cov ncej fais, ncej fais fam luj tuaj ntsaag ua ntsaag npua, ciam teb ntsaag tuaj. ນຈະໄຟມາຄຶດລີດຕາ ເຂົ້າໄປຕິດຈົງ ດອບລະເປຈົງເດ ຕົນເຢສັນຍານ ຕົນເຢສັນຍານ ຕົນຍໍເຂົ້າໄປຈົງດອກ ລີດຕາ. ຢໍ ຢໍບລອງກໍ ຢໍຕິນອ ຢໍລະກິດທີ່ລວນຕິນບລອງກໍ. ຄຸຄຸຊາ ມາບລອເຕລາ ບລອມາມູລານດອກຕາ ຈະເຊນ້ອຍມົງ. ເປັນເຕຈົງ ເປັນເຕນ້ອຍຈົງ ຊາຊານ້ອຍອັງກໍເສືອ ຈະມາປັດຈຸ ບລອຍໍ ຈະບລອລາ ຈະບລອຈຸເຕ ບລອຈິໂລ ໂຕເກໂຕ ໂຕເປເກເຊລູ ໂຕສັນເຕີ ໂຕເຕ ໂຕເປໂນໂຕ. ເດເຊ ຮອນໄດໂຕ ເຊມີຮາໂຕລອ ເຊລູເຕໂຕເຊລອ ໂຕເປໂນໂຕ ມາລາງຊໍ ຈະໜັກເກືອເຕໂຕ ໂຕເກນ ເດໂຕເປລູ ໂຊມລອ ເກເຊລູ ເປສັນເຕີ ໂຕເຕ ໂຕເປໂນໂຕ. ເປມົນໂຕຊໍ ໂຕຊໍລາງເຕນາຊາ ມຸຈະໜັກເກືອ ຈະເປມົນໄຊເນີ ໄຊໂຕຊໍເນາະ ຊໍໜັກເກືອ ໄຊໜຶ່ງເດມເບົາເລີຍຈັງເນີ. ມຸເຕ ໂຕຊໍ ຊໍລາງເຕນາຊາ ເປມົນໂອເກມົນໄຊ ໄຊໜຶ່ງເດມເບົາເລີຍຈັງ. ມາຕິອຸມັນເຊີສັນດໍ ອີໂປເຕີແມັດບໍ່ ຈິຕາລານຸຈະມົງຈະບລອນວາ ໜຶ່ງເດມເບົາເລີຍຈັງ ໂຕຊໍນະມາ ເລກເກີ ເງິນດອຍອີໂປ ແມັດລະອີໂປໜຶ່ງ ເກົ້າສິບສອງແມັດມາ ເລເຫ ໂຕຊໍນະ. ຈະເຊມົງເຕຊໍນະມາ ຊາກຄືເລີຍ. ຊໍນະມາອົນເຕລູ ໂຕຢູ່ເປົາເຕອິງມົດໂຕຊໍນະຊໍ ຍັງໄປເຈີ ຊົງລູເລີຍ ເລຊອງເປີເດຊອງເປີໂຕຊໍນະ. ຍໍຈະຄັງຕູດຄື ເຕເກເທົ່າຢູ່ໂຕໝົກຄູ ຢ່າງນ້ອຍຢູ່ອີແລງໂຕ ໂຄຊາເກີຈະໝົກຄູ ມັນກໍຕິລອຍຢູ່ອີແລງຊື່. ຊໍນະມາໂອຕາມດົງເຕົາຫິ ຊໍນະມາສະເຕໂອຕາມດົງເຕົາບໍ່. ເຕມຶງໃຊ້ປັງເກລ ໃຊ້ປັງເກລເຊໜຶ່ງ ລົງເລຈັງເອີ ປັງເກລນະປູໂຕ ເປໂນ ເຕໜຶ່ງຕຸເກລໂນໜຶ່ງ ລູເປໂນລູ ຕະເຊປູຕຸເກລ ລູຈອກກັງນະຈອກເປ ນະຢອດເລ ເຕນາສັງຈຳບັນເຕົາ ນາຈຸນັກເກືອ. ຍັງເຕີມຕອບເລີຍເນາະ. ຈະເຊລະຝາເກີ ບໍ່ຈະເຊໂຕ ມັນໃຊ້ເກີເລີຍຮະ. ນ້ອງນັບເກີ ນ້ອງຍັງບໍ່ຢາກທີ່ຈະຫາສົງໂຕ. ເຈ້ນາທີ່ອັນລູເປນອນ ລູສານເຕີ ລູເຈ້ລູເປນອນ. ໂອ ເຕຍາຕຸເຕ ມົງນອນຈາອູ ເອ ມົງນອນຈາອູ ກ່ອນຊິຢາບັນລືນອນຈາ ລືນຈາ ຈອລູເປນອນ ຈົນໃຈລູເອີຍ ຈົນໃຈລູລູ ຈົນໃຈລູລູ ເຕຊິນາເຈ ອາຍາເຕປູຍັງອູລູ ອາຍາຕາຈົນໃຈຕາງ. ຈະເຊຝາເກີ ຕົງໃຊ້ເກີ. ຈະເຊມາຢູ່ວົງລະເລີຍ. ຈະເຊຈົງ ຕົວມັນໄທໂກລນດອກຕຸຊໍ ນີ້ໄທຈອກກາງດອກຕຸຊໍ. ໂຄຊາເກີ ເທົ່າຄືຢູ່ຕົວໝາກຄູ ຍັງແຕ່ຢູ່ຕົວອີແລງ ເສື້ອ ຊິປອຍຈຸລິງຕືຫາລູ ມັນກໍຕິລອຢູ່ອີແລງມັນ ນອນນອນເກີ ຈະເຊ ຕາເກເຕ ນອນນອນເກີເກເລອ ຕາອະນຸນອ ຕາຈຸລຸປລາວຫຼີເຈຫຼີນອລອ ໃຈກຸນອຕາມະນຸ ນອມອງກໍຄື ຕາຕຸປິເຈົ້າ ອີຫຼີອອຫຼີຮອນ. ແຕ່ນອນບລອແຕ່ກູຢໍ ປູເທົ່າອູເຕ ຢູ່ແຕ່ກູຢໍເຕ ໝໍ ຕະມາມ່ວງ ໝໍຕະມາມ່ວງເຕ ອູຢາອູຢານອນເຕົ້າ ຢູ່ເຈົ້າລອນເຕົ້າເຮີ ເຕີຂອງນອເຕ ຄືໃຈເຕີມາເຕົ້າເຮີ. ເຕຕອນຈົງເຮົາເປ ເຈີຍໍເກີ ໂຄຊາເກີ ເຕຕອນຈົງເຮົາເປ ຈົນເດີນເຈົ້າປລາວສຸດຕາງເລີຍ. ດຽວໂຕເກໂຕເປໂນໂຕໂນຍ ໄທຈອກກາງ ໄທຈອກກາງ ໂຕເກໂຕສັນເຕີໂຕ ໂຕເປໂນໂຕ ໂຄຊາ. ຈຸມຟົງຢືເຕ ມາກະຕິລອ ອີເລມົງເຊີ ສັງກໍລອອີຕູຟົງຢື ອີອາຕູຟົງຢືຍໍ ຈອໂຮຢູທູບເນາະ ອາໂຕຄູໂຕກູເປມຶງ ໂຕກຽວເຊຍ ກູລະກູຈິມາຄູເລີຍ ຢາເລັງຕືຈິມາຄູຫາເຕ ກູຟົງຢືໂຕໂຕກູ ໝົດ ເປມຶງຢາເຊຍໂຕກຽວ. ຈົນເຈົ້າປລາວສຸດຕາງ. Zaum no twb yuav tsaus ntuj lawm hab tes nej ob paab cov caum kuv lug xaus rua qhov no. Peb ho saib tuaj rua dlaim tshab moog nawb tsoom phooj ywg suav dlawg. Thaij tau zoo tau phem los suav dlawg txhob thuam hab zaam lub txim pub. Thaij tau zoo tau phem los suav dlawg ho laam saib kom nuj mov txhob ntev ntev xwb os. Suav dlawg paab txhawb nqaa kuv hab kuv moog thaij tau tej qhov zoo los suav dlawg ho pum. Suav dlawg paab caum caum kuv hab nawb, paab leej twg tsis tau nas lub tswb los thov paab nas lub tswb tsaab tau teg pub rua kuv hab. Kuv ho le nquag moog thaij tau coob hauv peg rua peb suav dlawg saib os. Peb maam le sib ntsib dlua rua dlaim tshab os tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug. Ua ntawd nawb txhua leej txhua tug, leej twg toob kas noj txiv qaub, xav noj txiv qaub los paab moog yuav ntawm tus muam kws nws nyob rau hauv qaab no, nws twb tso npawb tuaj siv nawb tsoom phooj ywg nyob rau qhov txhua qhov chaw twg toob kas los ho hu rua nws tau paab nws yuav khoom os. Txiv kub nyuj, nws muag txiv kub nyuj, muag khoom haav zoov haav tsuag, muag paaj tsawb nplooj tsawb ub no tej khoom noj tej twg toob kas los ho paab nws yuav nawb, nws nyob rau Xa Vam os. Yog leej twg toob kas tsi los ho hu rua nws tau nawb, nws xa tau rua nej os. Ho paab txhawb nqaa nws hab, nws tsis tau muaj YouTube los ho paab txhawb nqaa nws, paab nws yuav khoom ntawm nws hab. Leej twg tau tuaj txug Xa Vam los ho moog nrhav nws, moog hu rua nws, moog nrhav nws, moog paab nws yuav khoom nawb. Yuav khoom noj, khoom haav zoov haav tsuag tej, ho noj txiv qaub tej los hu rua nws tau, nws xa laib rua mej nawb. Rov qaab tuaj moog tod Moob tom Huab Moos, paj Vuas Tsaav tawg dlawb vog, paj Vuas Tsaav tawg dlawb vog los. Moob moog luaj teb pob kws luaj teb qom, moog mus tej zawg lawm, paj Vuas Tsaav tawg dlawb vog. Paj ntoo tawg dlawb vog, hnub no tshav tshav ntuj los. Tuaj kev moog Huab Moos ces moog ntawm no rua tim roob tim, moog no tim ces nce tim dlaag toj tim rua peb lub dlawm peb ua ces moog rua Huab Moos rua Huab Khaim moog Xaam Tawb os. Tej no Moob ua tej pob kws, Moob ua tej pob kws, Moob ua tej cov pob kws cog qom qoov qom qhaus. Hnub no tshav tshav ntuj lawm. Hnub no tshav tshav ntuj los thaij tau coob peg peb saib ua si. Hnub no lub ntuj kaaj kaaj ces thaij tau coob peg peb saib ua si. Tsis muaj sij hawm li ho, ua teb laj teb ntau ntau ces tsis muaj sij hawm lug thaij coob thaij heev, thaij tau coob peg rua peb saib li. No yog kev moog Xaam Tawb. Paj Vuas Tsaav tawg dlawb vog. Peb teb chaws no ces paj Vuas Tsaav tawg dlawb vog li no ces lawv maam luaj teb pob kws teb nplej ces tsis tau luaj, peb cog nplej lub xyaa hli, lub xyaa hli xab ces peb li cog nplej. Ces yog no ces Moob luaj teb pob kws tej, Moob tej pob kws cog pob kws tej ntawd. Kua sab tshav ntuj nti os. No ces moog tus lub zog twg los moog ua teb, cov moog hlais yeeb los moog hlais yeeb, cov moog luaj teb los moog luaj teb, ua teb tsis los nyag muaj muaj nyag num li os. Tus lub zog twg los tsis muaj tuab neeg nyob, tshuav tuaj cov laug lawm xwb. Yog thaum ub peb lug nyob rau teb chaws no ces no yog tuaj kev tsheb nce nrog ub tuaj nto plawg ntawm no. Thaum peb tuaj lug nyob teb chaws ces peb tuaj tim no, tau lub roob no ntseeg. Peb tuaj mas no tseem ntseeg ub na. Tau lub roob no tseem ntseeg ces ntawm tib tug kev tid, peb mam ua tib tug kev tid ces nqis ho tseem ntseeg heev, tseem ntseeg heev ces mam li tau lub heev mus ntawm nce toj puag pem. Mam li tau lub heev mus ntawm nce toj rau pem Huaib Lej, ces mam mus rau Hauv Qhee. Lub neej thaum ub mus ko taw xwb os. Mus xav tsis lub neej ntuj quj qaaj puag thaum peb tseem yau yau, peb lug nyob rau teb chaws no, lug ua teb yeeb rau tej no ces yog teb yeeb nkaus xwb, ua teb yeeb nkaus. Lug ua teb yeeb teb chaws no kho siab tag, xov tooj los tsis muaj, tsis paub siv xov tooj, tsheb los tsis muaj tsheb caij, kev tsis muaj kev tsheb ces mus ko taw. Mus xav tug cov lub neej ntuj quj qaaj puag thaum ub os, kho siab kawg li nawb. No yog Hmoob cov laj, Hmoob tuaj ua laj. Lub qhov no ces yog ib tug dlej miv miv, tej moos no tsuas ntsaag kws cov laj kawg nkaus ntsaag ces nqes lub qhov ntsaag, nqes lub qhov ntsaag ces xyov mus tawm qhov twg, zoo li mus tawm ntsaag lub roob sab ntsaag no ntsaag ntsau ub tawm saum ib ntaab pob tsuas, tawm saum ib ntaab pob tsuas ub xwb. Twb tsis paub tas puas yog tus dlej no mus tshwm. Tej no Hmoob muab ua teb pob kws, Hmoob muab hlawv li no taag ces Hmoob mam li tua tshuaj tso, mam li tua tshuaj ces Hmoob cog pob kws dlaaj ua pob kws dlaaj mus rua Nyab Laj. Tej no mas zoo pob kws, ces no yog aav teb yeeb, teb yeeb thaum ub. Tej no mas ua teb yeeb nkaus xwb, tej plaag tias teb yeeb nkaus. Nim no ces muab ua tej pob kws muab ua tshaav tsaj, ua tshaav tso nyuj lawm xwb. Peb lug nyob teb chaws no tej no thaum peb lug nyob tej no, tej no tias tshaav nyuj qus xwb, tshaav nyuj qus xwb. Thaum peb lug nyob no kuv tseem yau yau tsis tau paub muag plhob. Mus yos vaub kib tej, coj dliav yos vaub kib tej ntug zog tej ntug teb tej, twb pum pum nws nyuj qus, ntsuj cov laug puab mus yos vaub kib tej mas pum nws nyuj qus tshab quas kiv mas ntshai tshaj li. Ntsuj cov laug puab mus ho ces yog ho tso sab zog no xwb. Ces no mas thaum mas nyuj qus nyob, nyuj qus nyob no ces nyuj qus Kuv mloog nov tsuj peb tim cov roob tim ub. Nte mus tsuas sab npab caj nyob ub. Tes muaj ib xyoo tes peb tug caub loj kws Nplog, tug lav thab npas Nplog mob mob tes, peb tug lav thab npas Nplog mob mob tes puab ho li tuaj tua ib tug coj mus ua tshuaj rua peb tug nom tes puab tuaj tua tug ntawd taag tes cov nyuj coob tsuas muaj xyaab yim tug nkaus. Nom puab tuaj tua ib tug los ho coj mus ua tshuaj rua peb tug huab tais Nplog ho taag tes tu noob lawm. Twb ho lug twg ca le tsis pum paj nyuj ho lawm tes ca le tu noob lawm tes ca tsis pum neeg nyuj lawm. Kho sab kawg na, thaum peb tuaj ntshav vaub kib, tej no tim tej ub tes thaum nyuj laj yug vaub kib dlaaj tes cov dlev tuaj yog, koj mus ib nub tes teem aub ib ob leeg aub, mus ib nub tes teem aub ib leeg no 10 tawm tug, mus ib nub tes los 30-40 kis lus vaub kib dlaaj.